Abu Ammar Jununi ne diya ye paigham, Rohingya naujawan, tumhari hai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí añí onorár uggwá bái Uki Mong, RRI TV News or torfóttun aijja aróbar házir óiyi, aijja 10 tarík, 8 mac, 2025. Aijja kessú Ruáingar koumor babote hoiyúm buli acá gorír. Ar yar baade kessú bidecór hóbor ó onoráre hoiyúm buli acá gorír. Foóila sátor modé Ruáinga koumor uore din bodin Mog ókkole zulum ottasar gorér. Ar din bodin héngilla maiyafuain morotfuain ókkolore dóri dóriyoré Arkanottún bair gorí, nizor góttun bair gorí dedde, iínor modé Ruáinga ókkol nize baze zanor uore hótara asé dé yíanolla bóliyoré becá-becí Ruáinga ókkol bile-bile ónor zoriya, kiyólla íngilla bile-bile óiye dé, Mog ziín niki asé hítarar torfóttun mojbut goríyoré íngilla becá-becí zulum ottasar gorédde yíanor modé Ruáinga ókkol zaibor rasta nofar dé yíano uggwá Ruáingaye añárár RRI TV News or modé hóbor zanaiyé. Busidong ziyán niki héngilla Morona hóde ekkán zagar modé, edin niki héngilla ekkán eskulor modé héngilla uggwá Ruáinga héngilla hóra manúicor lisot uiththé dé buli hoiyóre, zibár nam niki Abdullah, ítar bafor nam óiye dé zasé Jomil Ahmod, híte héngilla ARSA loiyóre héngilla totaluk goríyoré ham ókkol goré, Mog bagiré héngilla becá-becí héngilla tarár torfóttun héngilla aiyóre, Mog bagiye zibá niki Abdullah asé ítaré gíriyoré becá-becí héngilla zai zulum ókkol goijjé, kintu Abdullah hóde íbaré ítar góror modé lor nofá dé yíanoré yó zana giyé. Ar yar baade becá-becí ziín niki héngilla tarár femilir membor ókkoloré Mog bagir torfóttun becá-becí zulum ottasar goijjé dé, yíano tarár femilir membor ekzone añár hañsé riport goijjé dé yó zana giyé. Ar yar baade ziín niki héngilla Hoiyasirir modé, ar héngilla Dabburi cómor modé Fetufara, Kedingafarar modé, héngilla aijja foijjonto Mog militarir torfóttun héngilla uottún dron loiyóre hámla ókkol goijjé dé, héngilla kessú kessú zaga ókkolor modé héngilla militariye wafes Moge ziín niki zaga kobza goijjé dé asé, iínoré militarir torfóttun wafes loibolla bóliyoré zaga zaga dron ókkol maredde, yíanor modé Arkanottún báiyain dé añárár hañsé information ókkol diyé dé yó zana giyé. Aró yar baade héngilla ziyán niki Sindongor Hommurafara hóde ekkán zagar modé héçe uggwá Muhammod Amin, ítaré Mog bagir modé gólaibolla bóliyoré héngilla Ruáingar Mog bagir ziín asé, ítarar torfóttun dawot diyé, kintu híte Mog bagir modé cámil nóodde yíanolla bóliyoré hítaré dóri loigiyói dé yíanoré yó zana giyé. Ar héngilla Mog ókkol becá-becí Arkanor bútottur militariye maribóu dé yíanolla bóliyoré hítara decóttun kessú kessú Mog bagi ókkol zeéntu aiccé héntun zaibólla bóliyoré furafur toiyari loiyé dé bóli hoiyóre yó uggwá Ruáinga báiye añárár hañsé riport ókkol goijjé. Ar héngilla ziín niki Mog bagi ókkole ziín niki yar age militari gáñthi ókkol kobza gorí laikkíl dé héngilla kessú gáñthi ókkolor modé ítara ziín niki héngilla hátiyar main bum ókkol becá-becí garai garaiyóre aijjé dé yíanoré yó héngilla Mogor midiyar torfóttun lekér. Aró ér bútore Mog bagi ókkole Arkanor modé tái nofaríbou dé yián surot dekér ar héngilla becá-becí héngilla Mog ókkol Bangladecór modé wafes aizar goiddé yiánoré yó zana giyé. Ar yar baade ziín niki héngilla Mog ókkole becá-becí Mogor pablik ókkol héngilla ziín niki 260 femili Mogor pablik héngilla Bangladecór modé aiyé dé héçe. Ziyán niki héngilla uggúa Boli Bazar héntu Mahaindá farar zibá niki dhála asé, dhálar modé héngilla tará uáicca tirícca héngilla Ruáingga zingilla uáicca tirícca Bangladecór modé gaththí loi loi aáil de ek thaimor modé héngilla aijja dinor modé Mok inoreyó héngilla gáñthi héngilla murár bútore uggúa gañtor modé hítararé becá-becí Mok bagiye lukaiyóre fán goríyoré héngilla Mok íin beggúne ítara oparecón goijjé dé héçe Mok bagiye héngilla dhurum loiyóre Mok inoré sáf goríyoré gañtor modé hótom goijjé dé, jahannamor modé foóñsai diyé dé, héngilla uggúa Mogor midiyar modé lekédde yiánoré yó sáf gorí zana giyé. Morotfua hodún, maiyafua hodún yiánoré furafur no leké, héngilla 100, héngilla 60 femili foijjonto mora giyé dé buli hoiyóre Mogor midiyar modé lekédde héntu zana giyé. Ar yar baade goto háliya lóti aijja foijjonto becá-becí ARSA loiyóre ar héngilla Mok bagi loiyóre zaga bor zaga héngilla larái ókkol ói aiyédde. Yiánor modé ARSAre héngilla Mogor intanecónalor zibá niki héngilla duniyar modé ham goré dé héngilla uggúa embasi giyé ARSAye héngilla farar modé Arkanor bútore hórkot gorér buli hoiyóre, héngilla zin niki Mogoré enzam diyóre, ar héngilla ARSAr uore félai di baade, héngilla becá-becí ARSAlla buliyóre enzam ókkol diyóre aiccé dé yiánoré yó zana giyé. ARSAr torfóttun héngilla zuab dedde, kintu añára decólla buliyóre tíaiyí dé, añára nize azadi saidde, añára zin niki hókumot, añára hókumotoré no sai, añára dec azadi sai, añára decór azadilla buliyóre, añára ducmon loiyóre fait gorí zaidde buli hoiyóre yó hítarar esthetment zuab modé hoódde yiánoré yó zana giyé. Ar héngilla ARSAr torfóttun aijja zibá oparecón larái solér, hibár modé Mok bagi ókkoloré becá-becí ARSAr torfóttun héngilla 27 zonor uore foijjonto Mok bagiré héngilla lassa lassa mucór kúri banaiyé dé yiánoré yó zana giyé. Ar héngilla ARSAr torfóttun uggúa fua dua héngilla zohóm no ó, cóhid no ó dé yiánoré yó zana giyé. Goto háliya héngilla kessú Ruáingar duwa mujahid áñçi ek zagattún ar zagat zadde hé thaimor modé Mok bagi ókkole guli maronor zoriya uggúa fua cóhid óiye ar uggúa fua gáli óiye dé zane basi asé buli hoiyóre yó hítarar femilir membore héngilla balu hálituk añáre hoiyé dé yiánoré yó zana giyé. Ar milithérir torfóttun zin niki Aikkafor héçe héngilla zin niki héngilla tará nebi ókkol aní aníyoré becá-becí ehón Mok bagi ókkole zin gáñthi ókkol loiyé asé, iínor modé milithérir torfóttun becá-becí hámla ókkol gorédde yiánoré yó sáf gorí zana giyé. Milithériye decór kanunoré wafes loi félaibálla Mok bagiré héngilla zoldittú zoldi Mok bagi Arkanor bútottu zodi nili no zargói dé ói tákile, héngilla Mok bagi ezzonor dó basitó no dibó dé yiánoré milithérir ofisar nomaindar ekzone hoiyé dé yiánoré yó sáf gorí zana giyé. Ar héngilla ehón zibá niki Kecang Ceng ar zin asé, itarar torfóttun Mogor hélaf ókkol, milithérir hélaf ókkol tulí aiyíle yó, kintu Mok bagiré yó saport no goré, ar milithéri yó saport no goré. Hítarar torfóttun héngilla Ceng zibá asé, ítara Mok loiyóre, Mok bagi loi becá-becí bála talukot gorónor zoriya hítararé becá-becí saport goré. Ar zibá niki KNL zibá ar héngilla asé, itarar torfóttun milithérire becá-becí hámla ókkol gorí. Ar héngilla mumkin NUG torfóttun hámla goríbou de becá-becí héngilla ehón zin niki PDF asé, ar yar baade héngilla NUG asé, itarar torfóttun héngilla bútor modé ar héngilla bút goríbar cómot becá-becí ar héngilla dhimand ókkol, protest ókkol becá-becí fozzat óibo buli hoiyóre kissú siyasi goré de héngilla ofisóttun antas ókkol uçí aiyér de yiánoré yó zanai giyé. Ar yar baade héngilla ekkán bút hé samilattún Malaysia zaibolla buliyóre héngilla bair óiye de héngilla but ekkán Thailandor border loiyóre hítara hé beca beci dukkót mode hítarattú hána fina furai zongor zoriya ar héngilla tel furai zongor zoriya but ekkán héngilla Thailandor doijjar mode bácer buli hoiyóre yó héngilla zibá niki but olar nomaindar ekzone hoiyé de yiánoré yó saf gorí zana giyé. Ér bútore maiyafuain 50 zon, ar héngilla hoiccafuain asé 20 zon, gurafuain asé de asé 15 zon, ar gín ar kessú héngilla bura manúic de yiánoré yó lot fa giyé. Ar hér bútore Malaysia zaibolla buliyóre kemor bútore zedún niki Ruáinga dhalar ókkol asé hítara maiyafuain ókkol loizai loizaiyóre samila do ar héngilla thenna hommodi besakina gorédde yiánor mode kessú kessú maiyafuain ókkolóre thiañ foicá laloc ókkol daháiyóre bidil loizaiyum buli hoiyóre taráre beca beci rep zulum gorédde yiáno uggúa báiye añár hañsé riport goijjé. Ar ze héngilla yar baade héngilla Baluhálittú dua, Baluháli 9, 10ottún, Thénghalittú, Zamtulittú, Hákimparattún kessú dhalar ókkolé 10cúa maiyafua thenna hommode loizaiyóre aijja 2-3 mac mola foijjonto maiyafuain ínoré besakina goijjé, ar ítararé besakina gorí baade yá héngilla mari mari hítara ekzonor fisé Bangala thiañ 4 lak thiañ dóre maa bafor hañsé kol gorí goríyoré héngilla taráttu thiañ foicá ókkol uddár edde yiáno uggúa Ruáinga boine añár hañsé ferecani zahér goijjé. Ar yar baade Bangladecór hókumotor torfottún Bandorbonot uddúa ar Naikkán-sóri ziín elaka ókkol Mogor faár ókkol asé de asé, iínor mode Bangladecór armir torfottún héngilla becadiyar operecon ókkol solaibólla buliyóre tarár torfottún héngilla plan goijjé, ar héngilla Mog ínoré Bangladecóttu border siriyóre Arkanor bútore zaito nodibólla ham ókkol gorí aiyér de yiánoré yó zana giyé. Ar héngilla zodi border siri Mog ókkol Bangladecóttu Bormát faraiyé de hoi tákile ítararé sáñte sáñte ekcon loibó buli héngilla zibá niki armir komandar zibá nomaindar asé, íba hotá hoibár ezazot asé de híbar torfottún hoiyé de yiánoré yó saf gorí zana giyé. Ar zibá niki héngilla kessú Ruáinga lidar ókkolé añárar zibá niki héngilla lidar ókkol manedde asé, ar héngilla búthor mode zitedde asé, ítara yó ódode Ruáinga koumor zodi cánti nofadde hoi tákile, íbaré lidar banaiyóre, ar íbaré lidar banaiyóre honó faida nái de, ar héngilla Ruáingar koumor ham gorá foribó, ar Ruáingar zase cánti fade ham gorá foribó, tóile añáráttu e lidar uggúa dorhar, ar añára decór mode wafes firi za foijjonto, decór mode wafes góli fán foijjonto, ze manúic óiye añárar Ruáinga koumor cánti, azadi saáde héngilla manúic ókkolóre héngilla duniyaiye saport goré de héngilla uggúa lidar héngilla Bangladecór mode tulibó, kintu híbar torfottún beggún hamoré kontról goríyoré ar héngilla beca beci héngilla Bormár mode wafes za foijjonto ham ókkol gorá za foribó buli hoiyóre yó híbar torfottún hoódde yiánoré saf gorí zana giyé. Ar yar baade ziín niki héngilla Amerika do ar héngilla Israilor dormiyanor mode beca beci héngilla mamala héngilla Siriyar mode do ar héngilla Israile Siriyar mode hámla ókkol goijjé de. Ar ér bútore Siriyar torfóttu kissú hóti óiye. Ar yar baade Siriyattú yó héngilla Israilor ziín niki pilin ókkol asé, jet pilin ókkol asé, ear pilin ókkol asé de, iínoré zasé. Ar iínoré yó Siriyar torfóttu mariyóre fúçai diyé. Kintu beca beci héngilla Israilottú yó hóti óiye de, yiánoré yó saf gorí zana giyé. Ar héngilla Amerikanor torfóttun beca beci Israiloré bol donor zoriya héngilla Iranoré hámla goríbo de, héngilla aiyédde macór 20 tarík lóti Iran loiyóre ar héngilla Amerika loiyóre beca beci héngilla Israil loiyóre hámla goríbolla buliyóre furafur toiyari gorí lakedde yiánoré yó saf gorí zana giyé. Kintu héngilla tará zodi Iran loiyóre dhoóñr uggúa hámla gorí aiyédde ói tákile, Fór zat ókkol dhoóñr bari aiyér dói tákile duniyar modé becá-becí ibá uggúa dhoóñr uggúa world crime buli bonibóu de yíanoré yó saf gorí ungilla zanai giyé. Ar ítarar torfóttun zibá néki Amerikanor embassy zibá néki híngilla UN or modé táke de ham goré de, íbar ofisor torfóttun híngilla Amerikane Iranoré hámla gorí zadde ói tákile yó decóitta manúic ókkolor becá-becí luksán óibo de yíanolla bóliyoré híngilla éçe zedún néki Israelor baijjé ar híngilla Iranoré zodi mare dile Irane yó híngilla cókticáli de tállai híngilla tuáñra tuáñra decór modé, tuáñra to ítara ítara dec ókkoloré razi robbot goríbolla híngilla fór zatoré goillé híngilla bála nuóibo buli hoiyóre íbar ofisor nomaindaror híngilla duniyairé International High Commission hañsé dorhástoré foóñsaiyé de yíanoré yó saf gorí zanai giyé. Aijjar hóbor eddúr, añárar hóbor saiyé de yíanolla cúkuriya. Assalamu alaikum.